Pawl cun hi lei lungtlun hi kan hrangah umnak tla kan ruat lo. Zui pawl cun hi lei lungtlun hi an hrangah umnak tla kan ruat lo. Pathian zaangfahnak zar in sunah kan co le sal. A biakbuk ah in rak hruai khawmtu Pathian hmin sunglawi siseh. Thuthang ṭha kan sim ṭheh le Amai Malsawm Tluang kha thangṭhatnak hla sak dingah ka rak sawm cia kei, ka ṭheh ve tein tuni kha ka rak ngai tlang ding. Tuisun ih kan zohkhawm dingmi cu kan thupi kan tar vekin zumnak ih pacang ṭha pawl ti kha si ding ih an zate cun sim thluh cawk a si lo ding ruangah zumnak ih pacang ṭha kan timi pawl hi ziang ruangah Jesuh Khrih hrangah tuarnak an rak hril sawn. Cun ziang ruangah harsatnak an rak tuar ve si khawh ih lungawi takin an rak tuar thei timi pawl le cuih zumnak pacang ṭha kan timi pawl kha ziangtin an rak um, kanmah vek minung an si ve, kanmah vek ih thisen nei, kanmah vek ciah an si nain ziang ruangah Jesuh Khrih an hmuh hnuah Jesuh Khrih hrangah pacang ṭha an rak si thei ti pawl kha a tlangpi thu in kan zoh tlang ding. An thuzirhmi Baibal kan tarmi run siarnak kan nei ding. Tirhthlah dungthluntu bung 14 cang 22. Zumtu pawl kha tha an pek phah vivo ih zumnak sungih rintlak zet ih um dingin an forh vivo. Pathian uknak sung, Pathian uknak sung lut ding kan si ahcun harsatnak tampi kan ton ding hrimhrim a si, tiah an zirh vivo. Pathian uknak vanram a kaitu ding kan si ahcun harsatnak tampi hi kan ton ding hrimhrim a si, tiah an zirh vivo. Cule Hebru cakuat bung 11 a dot siar le kei cang 30 le cang 5 in 38 tiang ka run siar ding. Zumnak thawngin nunau pawl ih sungkhat pawl thihnak ihsin nunter sal an si. Mikte hi ka run sim ding ih, zumnak ruangah nunau pawl ih sungkhat pawl thihnak ihsin thawhter sal an si timi kha zumnak ruangih nunau pawl ih unau a thimi pawl kha van ah lungawi takin kan tong sal ding timi ruahsannak neih lam thu a sim. Cule midang pawl cu nunnak ṭha sawn thawhter sal ding ih an duh ruangah luatnak hril loin hremnak sungih thih an hril sawn. Nunnak ṭha sawn an ruah ruangah Jesuh Khrih ruangih luatnak hril loin thihnak an hril sawn a run tinak a si. Mihrek cu hmuhsuam le vuak an tong. Mihrek cu thir cikcin in an thi ih thawng ah an thlak. Lungto in denthat an si. Hluah in tan hnih in an tan an tuar ih ralnam in thihnak an tong. Tuuphaw le mephaw hruk tahratin hmun kip ah an vakvai. An farah ih hremnak le tisiatnak an tuar ti pawl hi tawkte run siar sehla, himi Hebru bung 11 sung hi kan vun zoh a si len, zumnak ih pacang ṭha pawl ih min record-nak, zumnak ih mihrat khawkhen pawl ih, kanmah Khristian ih zumnak mihrat khawkhen pawl min sinnak cabu kan ti le sual lo ding. Bung 11 pum kha khati khan a khat thluh ih, hi cumi pawl kha kan run zoh tlang ding. Ca Thianghlim thusuah petu Pathian min sunglawi sin seh. Thlacamnak kan nei ding. Bawipa kan Pathian, na duhdawtnak ruangah lamzin in hruai, tuisun ah November thawhsal ni hmaisabik Bawipa zanriah ni tla kan rung thleng leh thei hi nangmah ih zaangfahnak ruangah a si ih, tuisun ah zumnak pacang ṭha tamtak na Ca Thianghlim ah kan hmu ih, nangmah ih ruang ih an rak zir awk dan pawl le an rak feh dan pawl famkim zetin kan sim thei lo ding nain, tuisun ah caan malte sungah leilung tlun ih duhhrilnak, sia le ṭha theihnak in pekmi kan thuti tluknak hi a thupi tuk ti thei in, rundamtu Jesuh Khrih in pek lawng si loin, cumi hrang ih nung ih, cumi hrang ih kekang ding hi ro in tantami a si. Cucu zumnak ih pacang ṭha pawl cun an fehpi tikah, leilung tlun ih nomnak le lennak pawl hnakin nangmah ih ruang ih rak thih ding hi an hrinsawnnak a si. Huham cahnak na pe tuisun ah khuitawk hmun lamzin kan zawh ding timi kan zaten zumnak ih a hmaisa mihrat khawkhen pawl ih thuhla in Thlarau Thianghlim in run bawl dingah rundamtu Jesuh Khrih hmin na ke hram ah kan rak kut si, Bawipa kan Pathian. Amen. Le Hebru cakuat kan zoh a si len bung 13 a um ih, bung 1 ihsin bung 2, bung 3, bung 4, bung 5 tin kan siar a si len, a hitawkah tla ka rak sim zo ih, a pakhatnak bung 1nak ahcun a ṭha sawnmi, ṭha sawn, ṭha sawn, ṭha sawn, cumi hnakin a ṭha sawn tin a khar thluh. Jesuh Khrih a zaten a pawl thluh. Puithiam ṭha sawn, hlanlai puithiam hnakih a ṭha sawnmi, profet hlanlai ta hnakih a ṭha sawnmi, tuihsin ran thisen hnakih a ṭha sawnmi, tlang hmuahhmuah lakih tlang ṭha sawn, beunak lakih beunak ṭha sawn, raithawinak lakih raithawi ṭha sawn, hitihin ṭha sawn, ṭha sawn tin, ziang ka ti ding, Hebru cakuat bung 1 hnu bung 1 kha a ṭha deuhmi in run sim. A netabik ah khua ṭha sawn tiah a cem. Hi leilung tlun hnakih a ṭhami khua ṭha sawn van ah kan nei a ti. Cuihsin hi bung 11 ah cun thihnak ṭha sawn a ti. A mak zet ti aw. Hlanlai ah hin Khristian pawl an rak zir awk dan tam zet Baibal ah kan hmu. Cule tu san ah hin kan ra thleng ih mi tamtak ih kan fehpi dan a bang aw lo. Ziangahtile mi hrekkhat tampi cun mi piangthar kan si ahcun piangthar lo pawl hman an nei ahcun, piangthar lo pawl hman ih an nei ahcun kan nei ve ding a si. Kan hlawhtling ding a si. Kan dam ding a si. Mi hnakin kan ti thei deuh ding a si timi ruahnak a um. A diknak lai a um ding nain hlanlai zir awknak thaw cun a danglam zet. Jesuh Khrih Thuthang ṭha hi kan sipuaizi a ṭhatnak dingin in pekmi si cuang lo. Sipuaizi a ṭhat lonak dingin in pekmi khal si cuang lo. Hlanlai pawl ih an rak zir awknak hitawk dungthluntu kan zoh a si le dungthluntu pawl in Thuthang ṭha an va sim ih zumtu hmaisa pawl kha thazaang an pe, an pe, an pe ih rintlak si dingin Jesuh Khrih hrangah an hlan. An zirhmi cu vanram cotu ding kan si ahcun Jesuh Khrih a zumtu, van nun neitu ding kan si ahcun, leilung tlunah hin harsatnak tampi kan tong ding hrimhrim a si ti kha rak zir aw. Cutikah tuar theinak an nei. Lungawi cu kan thiam zet thluh. Asinain tuarnak caan a rung thleng le kan tuar thei lo deuh ṭheu caan a um. Minung zumtu pawl hi tuisan ah ti aw, kan bulpak ah harnak a ra thleng, kan innsungsang ah, kan u le kan nau lakah, kan nupi kan pasal lakah buainak a rung thlen a si le, mi piangthar ka si ko ti ih Pathian hram a awl zet. Kha pawl hmuahhmuah kha kawhhran hmaisa in an rak tuar thluh ve. An rak tuar tlang ve thei mai. An rinum zia hi a mak tuk, an rak zir awk zia hi ti aw. Asinain cumi ka ti ruang, kan pianthar ruang, kan farah thluh ding ti khal a um cuang lo. Farah ding khal in ruat aw lo ding, lian ding khal in ruat aw lo ding. Ka theih zetmi kanmai unau nu pakhat cu kan pianthar cun kan lian ding ti a rak ngaingai ih, len tengteng kha a rak tum ih, cutikah duh vekin a feh hlawhtling lo tikah a nun zaangfah um zetin a cang. Ziang khal leilung tlunah hin Pathian in i thleidang si ding mi te an neih si, kei hiti ka um tiah a cang tikah cumi cun a nun, kan nun in ti siat thluh thei. Curuangah kawhhran hmaisa pawl hi ṭha takin kan vun zoh ih kan zir dingah a ṭul. Himi Hebru bung 11 ih mi hrat khawkheng pacang ṭha pawl, zumtu pawl hmin a langnak ah nunau pakhat a ra lang cu maw? Zumnak pacang ṭha. Cumi cu Rahab a si. A mak zet kan ti lo maw? Hlan ih thuthlung hlun san ih Pathian rak zumtu mi ral ṭha pawl le zumnak ih pacang ṭha pawl a ngan thluh si kho. Cumi ah khatawk Hebru ih a tel lomi, Baibal ih a um thomi min lar zetzet a tel lo an um. Cumi lailak ah Jeriko ih nunau Rahab Israel pahnih sung tho rak umtu kha rinnak ih pacang ṭha a rak tel ve. Minung daan ahcun nunau zuar aw, nunau ṭha lo ti an rak ruahmi si nain Baibal ah Pathian mi pawl a rak hum ruangah rinnak ih pacang ṭha record-nak ah tuihsun ni tiang Baibal a um sung cu a um ta ding. Mak zet si. Curuangah tuihsun ah kanmah vek ih zumtu hmaisa pawl in hitivek tete in kanmah vekin an rak khawm aw ṭheu ve. Pathian an bia, thla an cam, an neihmi an ṭawm aw, peknak hna an ṭuan, an rak khawm aw tlang, hla an sak tlang ve ṭheu. Kanmah vekin caan an hmang ve. Ih cumi ah dungthluntu sung hi zumtu hmaisa pawl ih an cang daan hi Luk in fel takin a run ngan ih cumi lak ihsi ka rak in simmi tete kan run zoh tlang ding ih. A pakhatnak ah hi zumtu pacang ṭha pawl kan ti reromi ah hin nunau le mipa nauhak an tel ti kha kan theih a ṭul. Pacang kan ti ruangah mipa hlir an si lo. Tulai ah pacang ṭha kan ti ih ṭong pakhat a ra ummi cu nunau a si le nucang ṭha kan ti. Nucang ṭha timi a um thei lo thilmi si, kan phuah menmi si. Pacang ṭha an si thotho tinak si. Nauhak an si khal le zumnak ih pacang ṭha an rak tel ve tinak si maw? Khami kha mipa lawng an si lo ti kha kan theih ṭul. A pakhatnak ahcun an duhdawt tawtawk a si a ti. Duhdawtnak an nei. Pakhat le pakhat theihthiam awknak an nei a ti. Cu kan theih ti kan zir theimi dinhmun a si tu dia lo. Mi kan duhdawt timi hi thil kan va pe rero ih kan va cawm rero tinak a si lo, kan ruahnak si. Kan neih cang le kan pe ve ding cu ti aw. Kan neih lo ahcun pek ding um lo cu Pathian in thei si. Curuangah duhdawt awknak, theihthiam awknak nun hi kawhhran zumtu umkhawm lakah a thupi tuk. Mi hrekkhat in theihthiam awknak nan ti ringring a, a hek cu lu hmu zia tuk an ti. A titu pawl le theihthiam ṭulmi lawnglawng an si, a ṭong ka thei ṭheu. Theihthiam awknak timi a thupi tuk lo an ti. A ṭongtu pawl kha theihthiam ṭulmi lawnglawng, theithiam lo sehla, anmah vekin von ti ve sehla, an nio cek lala. Ngol mai. Cuvek kan, curuangah duhdawtnak ih a rah pakhat timi kawhhran ih an rak zirh awknak cu pakhat le pakhat theithiam uh u, ziangah so theithiam uh u kan ti le unau kan si. Nu hrin khat, sung khat, kan pa le kan nu in hrinmi unau khal theithiam awknak um lo ahcun, tuisan thar zirh awknak tla ah hi cun unau duhdawtnak tla hi a tla vivo hawk ko. Sungkhat unau suakkhat hlanlai kan nih san lo ahcun kan aa zet ih kan rak duhdawt aw hliahhlo in ka thei. San a rung thar deuhdeuh ih unau duhdawt aw thiam lo tla tampi kan um. Keimah ka hlawhtling zet a si le ka u le ka nau hlawhtling lo an um cun a hlawhtlingtu kha ka hmin a si ve a si. Ka hlawhtlinnak an tep ve lo a si ahcun, si lo maw? Na hlawhtlinnak kha na u le nau hi an tep ve tengteng a si. Cuvekin kawhhran sung khalah kan hlawhtlinnak hi zumnak hi kan unau pawl in an rak tep ve a ṭul. A tam le a mal cu thuhran deuh. Curuangah theihthiam awknak duhdawtnak, cumi an langternak cu dungthluntu bung 4 sung kan zoh a si le ei in thu ah an rak duhdawt a si ka ti. Nikum kha cu thlakhat veikhat zarh hmaisa bik sang ah khawmciak le lakphak kan in ṭheu, tuikum hi kan don ti nawn lo. Hi tla hi khawm tinkim lakphak tal in thei rungrung, ringring sehla ti aw. I khawm kan ciak le dungah in rak suahsak sehla in sehla khami hman kha kum khat sinak a lang ve ko. Thil tam a si lo ti aw. Thailand ih kawhhran Sungai Baptist Church an ti kan khawm ṭheu ih ani cu rawl an ei ringring. An tam lo ih maw? An tam lo tikah rawl innsungsang pakhat in an dak ih cu kanmah an ti. Rawl ṭha le rawl an ei ringring, zohṭhim va tlak ve aw ti. Kannih hi cu rawl ei ding hi cun kan tlin lo ding. Kar hnih khat hman kan tlin lo ding ruangah lakphak te tal hi in khawm ringring nung na ṭha nan ti aw. Hi Bawipa zanriah kan ei hi a kawhhran hmaisa pawl rak ei ve. Himi pumkhat kan sinak, Jesuh Khrih pumkhat kan si tilangtu a si. Asinain lakphak kan in kha taksa dan ih duhdawtnak tilangtu a si. Curuangah nan neih a si le, tukar cu sanpiuh cu a suan a har ih a pek ei tla. Lakphak tla cu suang ṭheu sehla, in ṭheu sehla tu thatang a si te, kai zet ho ko. Kan nei sung in a si lo hmanah minung pahnih kan ṭuai aw ke, lakphak hi cu 2000 thum in a daih ka zum si, thum hman ṭet cem lo men ding. A sim duhmi cu kawhhran hmaisa zumnak pacang ṭha pawl in an rak tuahmi si. Kan tuah theimi ho ko maw cumi cu? Kha, cule mi harsa an bawm a ti. Mi harsa an bawm. An lakah mi harsa an um le an bawm. An tlin tuk te bawm timi hi singken tla si thotho ti aw. Cun hni le puan tla si thotho. Cun ei le in tla si thotho. Bawm ringring awk tla cu har ding. Asinain vei hnih vei khat te mal tete tal hi zumnak pacang ṭha pawl ih an rak tuahmi kan tuah theimi dinhmun a si. Curuangah mi harsa kan lakah tlasam zual an um a si le kan bawm aw ding kha zumnak ih pacang pawl ih an tuahmi kan cawn dingmi cu a si. Cule pathumnak ahcun pumkhat sinak an nei a ti. Baibal cu kan va siar nawn lo ding. Pumkhat zetin an nung a ti. Kan pumkhat le khat lo cu hihi cu sumpai a ṭul lo. Kawhhran pakhat, innsungsang pakhat, hitei innsungsang, cucu kannih innsungsang, tasan kannih innsungsang, Pu Siamte innsungsang, Pu Zungsangte innsungsang kan ti kha, innsungsang kan nei cio si maw ti aw. Cumi innsungsang cu a pumkhat lo a si ahcun, ṭhangso ding zat in kan ṭhangso lo si mai. Mah le tuah dingmi cio a um. Cun kawhhran khal nu i mai innsungsang pasal rel ringring nan si ahcun pumkhat lo tinak si. Pasal i mai nupi rel ringring ti cu kan pumkhat lo tinak si. Fate khal cu thotho ti aw. Cumi innsungsang cu zo kan si le kan ṭhangso ding zat kan ṭhangso thei lo ti. Kawhhran khal cu thotho si. Pumkhatnak ah hin relsiat awknak a um lo. Duhsak i sim awk cu thuhran lo aw. Relsiat awknak timi. Mai kawhhran hi tawkah kan ra i ka rel ka ruah ṭheumi cu Delhi ah kawhhran 30 kan um tu. Ti thei tawkin an ṭang cio. Asinain mai kawhhran umnak rel rero minung hi thlarau dan ah ka cak an ti khal thuhran si. Khui an um khalah an sinpi dah lo ding. Kawlram khalah zoisel ah mi sinpi lo deuh an si ding. Hinah an um sinpi cuang lo an duh vekin ram thumnak an feh i sinpi cuang lo ding. Ziangahtile kan umnak hi kan innsungsang a si cu. Cumi kan innsungsang hman kan rel rero a si ahcun, cuti so pumkhatnak cu kan neih thei ding, pumkhatnak si thei lo ding. Curuangah zumnak pacang ṭha pawl in relsiat awk ding an rak thei tuk a, an to a pawimawh. To he Jerusalem meeting tla nasa takin Peter le Paul tla rak to si. James te pawl thu rak el ciamco ve si. An duh tawk lo maw si? An thu hmuhmi a bang aw lo ve, an el lo, a lengah zianghman an huah cuang lo. An el lo nasa, thu nasa taktak an el ve. Khavek thu el awk kha duh tawk lo si cuang lo cu maw? Kan ngaihdan a bang awk lo tikah thu el awk cu um ṭheu si. Asinain a leng le relsiat awk timi hi cu duhdawtnak pumkhatnak si lo timi kha, himi nu, himi pa an kawhhran ah pumkhatnak a nei maw timi kha sia le ṭha kan theihnak ding, kan va theih ding kha thupi si mai. Cule kan va zoh vivo ding i, cumi ṭhehnak palitnak ahcun ngaidam awknak nun an nei a ti. A za ṭha tuk ka ti. Jesuh Khrih in a lo ngaidam vekin pakhat le pakhat ngaidam aw timi kha an nei tuk si cu. Kan nei thei ke maw? Ngaidam aw timi cu kan parih thil ṭha lo a tuahtu, in relsiatu, duh tawk tawk i in tuahsiatu pawl kha va ti ve lo a si. Cui nun cu kawhhran zumnak pacang ṭha pawl i an nei. Ngaidam awknak nun timi, Khristian nun timi Jesuh Khrih lo cun a cang thei lomi a si. Piantharnak khal Jesuh Khrih lo in a cang thei lo a si. Leilung tlun i kawhhran hmaisa, Khristian hmaisa pawl khal Jesuh Khrih thisen ruangah rak din a si. Tuihsun ni khal cu thotho. Cumi i ngaidamnak pakhat le pakhat an nei timi a ropi tuk ka ti. Pakhat le pakhat thinheng caan um ding si khawh, tawk caan um ding si khawh, an hon ngaidam, pathu iang lo an ha maw ding. Ngaidamnak nun an nei a si. Cule, cui ngaidamnak nun an neihnak kan von zoh sal ding i, dungthluntu thotho bung 4 sungah kan um rero lai. Thubuai an neihmi pawl, pakhat le pakhat thubuai an neihmi pawl kha thlacamnak in an phisin a ti. Thlacamnak in a ti. An ngaidam awknak thubuai kha thlacamnak in. Ar in a si lo, vok in a si lo, uico in a si lo, thlacamnak in. Cucu ziangha a rah ti le Jesuh Khrih kehram i ṭhum awknak in an ngaidam aw si. Kan ram ah ngaidam awknak um sehla, kan kawhhran ah ngaidam awknak um sehla, kan innsungsang ngaidam awknak um sehla, a hlawhtling zet ding mi vek kan si lo khalah ti aw, ngaidamnak. Ngaidamnak tla hi maw, ngaidam tahnak in ngaidamtu nun ho ropi ringring so. Ngaidam ṭul mi kan va ngaidam. Kan ngaidam ti hman an thei lo. Ka ngaidam ti thei tengteng seh ti kan va sim kha ṭul cuang lo ti aw. Kan i Laimi cu kan hmang kha ve. Cule kan i rak rel, ka lo rel ve lo, ka lo ngaidam ti kha thil dik si lo. Thei lo vek i um kha ngaidamnak si mai. Kan thei duh thotho mi kha thei lo vek i um kha ngaidamnak si. A tawpi a ral thluh mi. kan vun ti pang le, aw, hi cu rak ti lo sehla ṭha sawn nan kan timi tampi um cio ding ti aw. Curuangah ngaidamnak timi cu nangmah le Jesuh Khrih ruang i a pehzom awkmi ruang i ngaidamnak si timi kha thubuaipi simnak ah thlacamnak in cui ngaidamnak a ra ra thei. Kan ram ah ngaidam awknak um lo, a dik le a fel hlir kan um tikah kan ram ziang a cang. A buai si. Kawhhran khal ah cuek a si thei. Kan ram hi buai tak si. Curuangah hitawk ah netabik pakhat kan vun la len ding i an ruahsanmi, kawhhran pacang ṭha pawl an ruahsanmi cu Jesuh Khrih lawng hi ruahsan ding nung a um sun a si ti an thei fiang a ti. Mitu Hebru kan siarmi pawl kha kan vun zoh ding ti aw. Jesuh Khrih lawng kha minung cu ruahsan ding nung ngaingai kan rak um lo. Fate kan nei i nupi pasal nei zo pawl in an nei hrel pawl an nei lo. Fa kan nei ke, cuti khati kan timi pawl kha ruahsannak nung a si lo. Ruahsannak menmen a si. Ziangahtile kan ruah vekin thil a cang lo si lo sawn. Fa nei zo pawl. Tulai tla cu rai kan uar tuk i Baibal leng rai a tam tuk ruangah fanu fapa tla anmah te thuthu um men cu sim sehla, zianghman le si nai lo. Sihmanhsehla kan mi cin kum ah kan pitling cun innsungsang ah mi hnok kan si lo rengreng. Sum kan hlawh le kan hlawh inn ah kan pe. Kanmah te kan duh le kan ei men lo, kan in men lo so ko. Cuvek minung tla cu kan um ding nu le pai hrangah sim duhmi cu ruahsannak nung hi fate khalah a famkim taktak thei lo. Nupi ka nei ke nan ti ding i mipa pawl in nan vun nei taktak ke na ruahsan vek si lo ding. Pasal nei lo pawl pasal ka nei ke ti nan ti ding i nan ruahsan vek si lo ding. Buainak tam vivo maimai. A cumi ruangah nupi le pasal nei awk ding lo nak cu si lo ve. Kan nei awk ko ding. Asinain na ruahsan vek tu thil cu a thleng lo ding. Cumi ah ruahsannak ding nung um sun cu Jesuh Khrih lawng a si ti kawhhran hmaisa vekin kan ruah awk a ṭul tu, kan ṭhum awk a ṭul tinak si cu. Cule thlarau hlo hi an rak vei thluh an zate. An lak i mi piangthar lo kha ziangtin ha a piangthar thei ding dan hi thlarau hlo veitu nun an zaten an nei thluh a ti. Cu ruangah a si le, ziang ruangah cutin thih an tuar ngam? Mitu ah kha cun an feh dan, thurin an nei, sim ding an nei, kaihruai awknak pawl mitu ah ka sim maw? An kaihruai awknak, an lakah an pawlkom awknak ruat dik uh. Cuang pawl hmuahhmuah cu ziang ruangah so Hebru sung i Jesuh Khrih ruang i a luattu si hnakin a thitu ding si an rak hrilnak a san a um ding. Baibal ah kan zoh ding. Cuvek lawmah an rak hril theinak. Dungthluntu pawl in, rawngbawltu pawl in kan i vanram neitu ding kan si ahcun harsatnak tampi leitlun ah tuar phah in van kan thleng ding ti kha hnget zetin pom dingah an rak zirh a ti. Aw, Khristian nun ropi tak ko. Curuangah tuihsun ah harsatnak kan tuarmi cu a bang lo ding. Bulpak i harsatnak kan tuar a um thei. Innsungsang i harsatnak kan tuar a um thei. Kawhhran ruang i harsatnak kan tuar a um thei. Khawtlang nunphung ruang i kan tuar a um thei. Kan tuarmi cu a bang lo ding. Tuihsun i a ratu zaten harsatnak mah tawk tein kan tuar ding si khawh. Cumi kha ziangtin ha na phisin ding? Kawhhran hmaisa pawl te ziang ruangah harsatnak cu ti an rak tuar i, cu thihnak tla an rak hril sawn. US ram, Khristian ram hmanah tunaite ah martar i thih a um men cu maw kha? Khristian ram rori ah martar in tuihsun ah Baibal ra hai seh, Thuthang ṭha ka sim lai ah, ai kan lo kah ding ho kho in ruat i sehla, ziate ha nan um ke? Suak maw, suak lo ha ka tam ke ka ti. Kei te kei ka hlah ding ka tau ke ka ruat rero ṭheu. Pathian ruang i tuar timi cu an rak hril sawn. Mai tisa ruang i mumal lo i tuar si hlah kho aw, cumi cu. Kan mumal lo tuk ruang i tuar cu mai mawh a si. Asinain Pathian ruang i tuar, hi tawk i kan khawm ruang i kan tuarmi tla hi a um hrih lo tu tiang ah um kha sehla, daite tuar pen ding kha si. Cucu Khristian nun a si. Ziang ruangah a si timi kan von zoh a si le, a pakhatnak ah cutluk i tuar theinak an rak neihmi ruat uhla, a hrekkhat cu me le tu phaw in nauhak pawl cu an tuam i a ti. Ziangah so me le tu phaw in an tuam? Kio saril rawng pawl i ei dingah an ei si lo. Fei le nam in an sat that, hluai in tan hnih ah an tan a ti. Inn le lo an nei lo, an inn le lo cu tlang le lungpuk le kikawrum men ah an vakvai thluh a si. Asinain Khrih ruang i thih an hril. Ziang lawmam ruangah so ei ding hman an nei lo, in ding hman an nei lo si kho. Tuisun ni tiang cu ziang lawmam cu kan si lo hi kan nei cu tiau lo. Ziang maw cuti an tuar? A pakhatnak ah leilung tlun hi kan khualtlawnnak a si ti an thei fiang. Pathian sunglawi sin seh, kan khuahmin hmun hnget a si lo. Kan khualtlawnnak, kan umsungnak men a si ti an theih fiang ruangah a si. Delhi ah ziangah so harsatnak kan tuar thei? Delhi ah kan um ringring lo ding ti kamawknak kan nei ho. Delhi um hnget tum pakhat khal kan um lo ding. Ziangahtile ramdang kan feh lo le kan tlung lai ding. Hi kan mikhualnak kan si. Inn ṭha ṭha tla kan daw cuang lo pi. Ziang kha kan ngaih, motor ṭha ṭha lai kan daw lo. Kan duh tu kan tang lut ko mai. Thil ṭha ko hi tla. Hi cu thlarau lam si cuang lo, thil taksa dan maw? Sim duhmi cu leitlun hi kan khuahmun hnget a si lo timi thumawknak an rak nei cu. A pahnihnak ah Baibal kan von zoh a si le, Peter sungah, ziangah maw cuti an rak thumawk ti le, zumtu cu kan thi a si lo, kan itthat a si, kan thosal ding timi an rak thumawk cu kha kan khuahmun hnget a si lo, kan thi hi kan itthat men, kan thosal tengteng ding timi nun, timi zumnak an rak neih ruangah cutuk harsatnak an rak tuar theinak si. Nauhak pawl khal in na ti cu maw? Nauhak pawl khal in zumnak hnget. Jesuh Khrih ruangah kannih cu kan tuar, Jesuh ruangah kan thi ding, Jesuh Khrih ruangah harsatnak, amah khal kan hrangah a thih vekin kan thi khal le a poi lo i, a thosal ve kan thosal ding timi an rak zirh neh tuk. Cutikah ziang khal ruat uhla hluai i von tan i, khalai ah chet hman um lo, minung in an tan cu ding cu, tan hnih ah minung kha pum in tan mai an zoh, an tan an tuar ve mai, hahdam takin an tuar mai. Cule ziang ruangah a pathumnak ah cuvek harsatnak an tuar thei ti le, kan vong thi a si le, hi taksa dan i kan ṭihphannak le kan lungphannak, kan thinbangnak hmuahhmuah kha a cem thluh timi an thei fiang. Cuvek kan thei lo, thih tla kan ṭih ṭheu. Curuangah Hebru bung 2 sungah thih ṭih i a khur rero pawl khal runsuah nan si ti. Pathian sunglawi sin seh, Jesuh i rundamnak timi kha thlarau lam a si lo. Taksa i thih kan ṭihnak lak si khal i rundam kan si. Kawhhran hmaisa pawl in thih timi hi ziangah so an rak hril sawn thiam? Kumkhua in van ah kan inn ah kan tlung ding a si. Hitawk cu caan rei lo te kan umnak a si ti an thei. Baibal kan von a zate kan von khaikhawm ding. Thusimtu ah, Thusimtu bung 5 sung kan siar a si le, Israel pawl, ralkap pawl, ralbawi pawl, thinlung ngaithlak i ral a dotu pawl parah Pathian thinlung a um a si. Thinlung ngaithlak i Pathian hrang i ral a dotu pawl, ralkap pawl parah Pathian thinlung a um, Pathian thinlung a fu a ti. Kawhhran hmaisa pawl cu thinlung ngaithlak in Pathian an rak rian ruangah an hnenah Pathian a um tinak a si. A von i a dunglam ah Zebulun pawl, Gad pawl, hnam dangdang pawl, Reuben pawl, a von sim, a von sim i, Zebulun le Naphtali a vun fang. Israel pawl, Reuben pawl le Naphtali pawl kha ral lakah, sahrang lakah, sele hmaiah ral an do, ziangtin ral ka do ding, ziangtin so ka thi ding tiah huaisen zet ih ral an do rero lai ah, nannih an unau pawl mi hrekkhat cu ramrual lakah nan rak um men, mi hrekkhat cu tiva kap ah lawng ah nga kai in nan rak um men. Rak kawk si. Thungai thlak ih ral do dingin a fial. Tuihsun ah thungai thlak ih ral do, taksa ih ral do, ralkap pawl ram hran tuan khal cu thuhran. Asinain tuihsun ka simmi cu thlarau hrang ih ral do rero kan si. Thungai thlak ih ral kan do ding a si ahcun, vanram cotu kan si ahcun harsatnak tampi kan tong ding hrimhrim a si. Khuadai men in in ṭhen lo ding. Natnak le cahnak men in Pathian thawi kan karlak in ṭhen lo ding. Khuahlum men in in ṭhen lo ding. Leilung tlun ih na thinbangnak thil pakhatkhat men khan thlarau dan ih Jesuh thawi kan karlak in ṭhen thei lo ding. Khawm hman kan vun paih lo cu ti ngaihnak um lo ding aw. Zan khawm cu kan ret ṭha hrih ke. Hi Sunday tin khawm hman hi kan dam ahcun kan daithlang si. Mitui ka siarmi Hebru bung 11 hlan cang 10 ah khan nannih pawl cu maw biakinn ih khawm dingah khan forh aw, mi hrekkhat in an paih lo, an dungtolhsan. Hebru bung 10 cang 20 ah kha maw, nannih pawl cu maw Pathian biakhawm dingin forh aw. Hi Pathian kan biak tla hi mi hrekkhat cun martar vek ah kan ngai lo pang ke. Kan biak ding hrimhrim a si, harsa te kan lo to khale. Kan tuah ding hrimhrim aw ko hi pawl cu. A sian cu khal kan vun paih lo cu. Khristian thliangthluang daithlang kan tam deuh deuh, kan tam vivo lai ding lo ziang. Curuangah kan dam sungah Jesuh Khrih kan hrangah a pe aw ih a thi a thawhsal vekin Bawipa zanriah kan hmanmi tla hi thil menmen si hlah ko. Hi Bawipa zanriah hi kawhhran hmaisa zumtu pawl an rak hmanmi si. Jesuh Khrih a cah tami si. Cuihsin rinnak dik ah an feh. Rinnak dik timi cu mitun ih zumnak hmaisa ih ṭhumawknak ka relmi pawl ah a tel. Cuihsin ziang ruangah cutin harsatnak le thihnak le saideh le fei ih sun le lung ih den that an rak tuar ngam ti len ka simmi pathum. Khuahmun hnget hitawk ah kan nei lo, kan khuahmun hnget a si lo, kan tuar ding hrimhrim si. Jesuh Khrih ah kumkhua in kan cawl lai ding, kan tho lai ding, an rak ti maw? Cumi hnemawknak ropi tak an neih ruangah harsatnak tampi khal an rak tuar si. Jesuh Khrih ruangah fate taktar kan tuar zo maw? Jesuh Khrih ruangah hmasi kan nei zo maw? Paul tla cu Jesuh Khrih ruangah hmasi tam tuk a nei. An thawi, an vua, a tlu, a thi vekin tla um lung in an den. Hmasi, Pathian hna na ṭuan ruangah, biakinn hna na ṭuan ruangah, hmasi na ra nei pang a si le, Jesuh Khrih ruangah hmasi si, sunglawi tuk si. Tuta hi kan biakinn hnatlang kan nei ding ih, kawhhran upa in tlawngkai ni li ah, kei rak ṭuan thei lo na, nan rawl ei ding ti nan rak tum le, biakinn ṭuan thotho nan si. Biakinn tifai tla ṭul hi tla hi hnem tein in hlu hi a bal deuh deuh ih thleng ṭul lo. Hi kan biakinn tifainak hmunphiat ringring kum 33 kan um ih, VBS hi tu tiang hmunphiah kan hmang ih, hmunphiah kan hmang nawn lo ding. Hmunphiah lo a tifainak kan lei ding. Kawhhran in a tum a rel zo. Khai cu nan leinak dingah biakinn tifainak ah cun ka run thawh ve nan ti len. Rawngbawl si thotho ko. Zumtu hmaisa pawl nun si. Curuangah Thlarau Thianghlim a lo sim le dan vek le thupek vek si lo in zaangfahnak vekin thil kan tuah ding. Hi kan biakinn thilri ca hi zumnak hi ka nel deuhmi maw? Mi hmuahhmuah cu ka ti ve lo ve, zumnak hi ka nel deuhmi pawl cu ai cumi kan ṭul lo maw, cumi tiau ti le a rak ti hi a ho. Van ih an laksawng ding si. Hi tukin Delhi raltlan lak ih rawngbawl, Delhi raltlan rak pom tla hi mission pakhat ho ko a si. Mission nau lo tak pakhat a si ti kha kan thei ke. Pakhat le pakhat Nisun ih kawhhran hmaisa zumtu pasalṭha pawl ih an hnem awknak, an ṭhum awknak vekin kan ṭhum awk thiam a si le kan harsat tonmi pawl kha mi khal in an rak tong ve. Jesuh Khrih a neitu pawl cun van kan thlen ding a si ahcun cuih harsatnak tampi cu kan ton ding hrimhrim a si timi thucah hi kan zate hrang Pathian thu kan tuahsak hram seh. Awi, saktu ran sawm ta ke. Bawipa Pathian cu kan cahnak le kan hla a si. Beidongnak cirdawm sung ih ka pil zik caan hmanah, sungkeng bangin tlang sang parah ka ke fate him le, sile bangin ka thazaang suakter zo si. Bawipa rinsantu le amah tu pawl cu ziangtik caan khalah an tlak khawh dah lo ding. Lungawinak thlisia a hrang caan le harsatnak caan a thlen hmanah, pumpi bang buainak tlunah hahdam rei le. Miding felmi pawl cu tuukhal bangin an ṭhang ding ih, Lebanon tlang sang parih sidar thing vek an si. Bawipa ih a phunmi thingkung bangin an tar hnu khalah a kumkhua in an hring ih, rah ṭha an suah camcin. Bawipa rinsantu le amah tu pawl cu ziangtik caan khalah an mual khawh dah lo ding. Buainak thlisia a hrang caan le harsatnak caan a thlen hmanah, pumpi bang buainak tlunah hahdam rei le. Bawipa ih daan thu a thluntu le a lamzin zawhtu cu an hna a vuai ve dah lo, tiluan kiang thingphun bang. Ṭhal nisa khal an ṭih lo ih, an rah caan khal an ṭhulh ve si lo. Bawipa cu an cahnak le an lungawinak hrampi. Bawipa rinsantu le amah tu pawl cu ziangtik caan khalah an mual khawh dah lo ding. Buainak thlisia a hrang caan le harsatnak caan a thlen hmanah, pumpi bang buainak tlunah hahdam rei le. Bawipa rinsantu le amah tu pawl cu ziangtik caan khalah an mual khawh dah lo ding. Buainak thlisia a hrang caan le harsatnak caan a thlen hmanah, pumpi bang buainak tlunah hahdam rei le. Sunglawi Pathian in co seh. Amen.